neli nangtum aphan akeduk alam mo nangchethanji aphan si netum bangthom vanglo pini Diphu rongsopi an. Lasi halaso ahut Roton MDC, MDC longlelang netum kevang. Netum bangthom vanglo, halaso ahut ahem ke chinine. Seta inut akesar si nahanglo, ha lahenlo Roton ahem ke jo pusi netum damlo. Lasi damlo, lasi batai kethom, batai phli ne hanglo. Seta vangvedetlo, nangvarvedetlo. Lasi arisomar aphan pulo, o netum Borpathu raprap atum, Sona Rongpi, netum Borpathu arap atum pule than amoi pusi ne risomar aphan toilo. Ansi so risomar abang hem arlo damlo. Amat ke so Roton vang longni nang-ilok si. Lasi, o nangtum bo ho, kardom. To, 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 ingni tha, ingni tha. Lasi kecho bostu netum aphan, netum ke thangta avedet mati. Ma kecho bostu kadokave netum aphan nangpilo. Lasi ne pulo, sir, nang ke Christian pena. Apotsi akanghon ka-insuk kedoji nang ke. MDC thurdun tha pu nesi toilo. Lasi MDC thurdun tha pulo, athe ke kopilo ma pute nang, ne nangkelang ateng le ponte nang keduk kelak aphan, hem jangre aphan nang chinghon thekji. Mo MDC longpo te pulo, ahok ma nang. Ne thurnoi ma. Thurnoi. Thurnoi. Haivekji ma. Haivekji pusi nephan Bible aban aron lapen akimi aron nephan nepak nangpilo ha hem. Lasi ne pinap pen vangpo ante rong. Pinap pen ne nanglutpo pulo. Nanglutpo pulo. Nanglut nanglutlo. Lasi netum bangthom ha rong mungkha chetonglo. Lasi Edward lapen Horen aphan pulo. La ik Edward, ik Horen, nangtum la bangthom aphan ke langri dei. Nesi chelang pu lake. Atheke latum si MDC nangtovek apotsi non MDC longlo, ne latum bangthom aphan ke ne chelangpo, nangtum langri pusi netum ke Edward pen Horen along ke kam hai chohang dun-edetlo. Amat laso ining kecheparong. Lasi puthot achiklo abang ke alang MDC ingni-etlo. MDC ingni-et pen aphi netum ne keparonglo, habit inglong asor, habit along hok vanlo. Habit along hok vanlo. Amat netum bangthom choram dinglo. Kali netum aphan ok nangpiji ma. Chohoipo. Mane, salon dami. Ilin haso ha roiso ta bela. Ilin. Ilin aroiso hula. Amat, lini nangpilo. Kali, netum tovar nangchingvailo, salon dama. Atheke itum si bhujok vek, pen pahai veklo apot, itum aphan sar nang-inghonji. Itum an ketuklo apot, amatsi, netum oklang pongni vanlo. Pongni vanlo, amatsi ke arni chipli pli lo netum ale, amat dak keton atum do. Laso oklang pong netum aphan nangdengdet. Lasi ingham nangputha pusi ne nangpupe. People, netum aphan nangchinine ma. Netum thevang PCC pen sar aphan kepahai atum lo netum ke. Nangpunoi oklang pong kethon ani. Hon pupe. Amat sar nalonte, sar hem do. Amat laso oklang pong nangmen chitok tu pusi hala keton atum nangpulo. Oklang pong ponlo. Oklang pong ponlo. Amat so oklang pong nangdengdetlo. Amatsi alang pulo je nephu raidang ahut ta laso abi kecho pensi nephu raidang bisi achethe thiheklo. Apotsi ne oklang pong abang ke nangtum aphan nangdeng thekthedet. So alam ma lo. La Roton sar lo. So oklang pong halatum ponpedetlo ma, ma. Ponpedetlo. Dak amatsi putikan koklo. Na hem arlo pen putikan si ako. Mane choche tangho. Halatum si nangpathan bomlo. Police atum si. Halatum si nangpathan bom. Anke netum ke Roton sar aphan akhalo je, oklang pong hai ponpilo apot, kedo adim kadokave ke hobitha nangklem pipo. Apot netum ke chu akhalo je. Seta so anong ve netum ketong dam tarlo ha. Jene tene Diphu ne jam dokok lasi le. Lasi netum laso Oklangpong ante nangtum tekangji le pu ante nangtum amen chetong. Amen chetong pusi neli amen toklo. Mister Sonaram Rongpi, lapen Mister Kiri Rongpi, lapen Mister Wilson Rongpi. Netum bang athom Oklangpong van. Laso Oklangpong ante Roton Ingti tong nangkedeng do. Roton besi ke, Roton ke, pine nangdeng ante. Roton nang son ke. Mot adim nangchiklang ante. Mot adim chetongte puthot arni netum chedam thusi, kopi apotsi nesi pu. Puthot arni netum chedam thulo, kopi apotsi nang ok nang, Oklangpong nangdengdedam mati sir. Itum angbong ke abangke bihek pen bor pathu arap. Neke bor pathu arap pi mati. Bor pathu arap. Tangte kopi honde si laso Oklangpong nang nangdengdelo pulo. Oh, ko na, nephan apu. O na, neke deng ahe adim ke lapu henlo. Nephu e Raijang MDC ahut ta bang BJP pensi kithi. Lapusi non neke nangtum along chok kali pusi kipu. Alang nephan athak dal make. Nangtum along chok kali, ne la-an aphan ta dengde. Bang avanpi bostu abangke ne phere duklo. Pusi alang nangchethak duk. Puthot a hapta netum dam thot abangke. Lasi bisas de apot cholo.